Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Run o. Let the poor breathe. Don't suffocate them. I go die o, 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 I go die o. Will you keep quiet? Oh, oh, oh. Chai. There is God o. There is God o. The blood we are sharing, there is God. The blood of Jesus Christ. The blood of Jesus. Nothing to fall to me o. Ole trailer kụrụ gị ihe a? Ọ carpenter kụrụ gị ka ọ gị? If say na trailer carpenter call me, ọ ga-akakọ mma o. Ọkwa na carpenter na trailer kụrụ m, e go better o. E go better o. Ka ihe mere gị ihe a? Gị na mmadụ lụ ọgụ? If say na me and person fight o, for better o. Ọ ga-akakwa mma o. Ọ ga-akakwa mma o. Chief Imo, talk to me, what happened? Ka ihe ọ wụ? My brother, every my thing dey dey different o. Na me carry my hand go put myself into this trouble o. No be say na talk wey I talk wey dey beat me o. No be talk o. No be wahala, I no find trouble o. Wetin go happen now? Eh? Na one of our brother o, wey come back from abroad. Yes. People dey rush dey go, people dey rush dey go. As I don reach him house sotey, na so him heart dey. Na so the boy hang hang. I say, ah ah, the time wey you leave this village, you dey normal. As you dey come back, gị hang aka. Wetin happen? He tell me say anybody wey go obodo oyibo come back, if you no dey like him dey, say people no go see say you go obodo oyibo. Say these days, if you no do anything artificial, say woman no go look you. Say as he rub this thing for, he do wetin he do. Jesus! Say na so every woman dey rush am. Jesus! Na him make our women, if they no work nyash this time around, say nobody dey look them. If you no do red lip, nobody dey look you. Chief, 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 wait, wait. Wetin be red lip? Pink lips? Yes o, that one wey you go see person, ya fuli ọnụ elu take otele ọkụkọ. The mouth go be like fowl nyash like this. Everybody wey do am, you go see am, the mouth dey always dey like this. Na pink lips you go do? Na him I say make him do me. Ke m suffer ofe. My own come colour pass every other one. The blood of Jesus. Na him I come tell am say, okay, what of tattoo? Jesus. All this tattoo. Wetin you call am? Tattoo. Tattoo. Tattoo wey dem dey rub for body everywhere. Say make you use my body do blackboard. Say you do me as the oyibo people do you. He tell me say na wetin him dey do for America. Say oh, every oyibo wey you see wey rub tattoo for body, say na him do am tattoo. I say ngwa na nna m, me too, I want to put tattoo make I know whether woman go dey follow me, dey run, dey rush me, then dey rush me. M were onwe m gbọtọrọ ya, ya tọọ ute n'ala, nwunye gị mma kpụrụ. Nwatakịrị gị weta ihe ọwụrụ bụ osisi, something wey be like stick wey needle or razor dey for the mouth. This boy ṅụde m, ṅụde m ote, were blade razor rie m ka m ga-eriri amụsị. Wetin you tell am make him draw for your body? I tell am make him draw me Nigeria coat na arm. The blood of Jesus. Egbe bere ugo bere, nke sị ibe ebela nku kwajie. Nigeria coat of arm. Ọ ihe m si ya tee m o. You wan carry Nigeria for body? My brother, aga m egbu onwe m. Why na? As Nigeria no dey my body, no good. Say wey be if Nigeria dey my body, e go better. I tell am say, oya rub me, draw me Nigeria coat of arm for body. Na only the ugo we still dey o. Na only the arm we still dey. We never even enter the coat. When they go bra. If you see blood wey comot for my body today. How many? How many? Two pile, two bucket pụrụ sọsọ only one hand. Chei. Ụra na-awụ n'ahụ ndị mmadụ agbakọ na-eke ọbara m. Ya rụwa ka nwoke oriri ọbara. I can't be like a woman in the issue of blood. No, now you are doing this thing to impress people. You kwesịrị ime at your age, you are drawing tattoo, na-eme pink lips. Who do you want to impress? No, no, only me. You know they see old men wey dey do am. All those old men wey beard dem don turn white, they see they do pink lips. Hey. Well, my own beard never white. If I do am, no be bad thing. But na because of say I wan be like others. No be wetin my destiny be I wan do. Na him cause this one. If say I leave myself the way God to create me to myself, all the thing for no do me. You pay for this thing wey do you now? Why I go pay? You no pay. He say he wan take me do start work for Naija. Sit down. Sample. Sample o. Oh, say if he draw me finish, I no go wear cloth again. Sunday naira akwa. People wey dey sell cloth, make their money burn to ashes. My account say, he say after the whole thing, na so I don position. Say na like this me I go dey work. Chai. I am in pain. Na this I go dey work o. I am in severe pain. Chief, no now. Wetin you wan tell your wife? Wetin you wan tell your children now? I never even know wetin I go go first for house now. I never know. The mouth wey dey rub something, the mouth dey pepper me. I'm, you no know whether I go take a chop again. Chai. Because na so my mouth dey go up, up, up like mkpekere ji akwụ. Hey. Ọ nọrọ lie m elu ka ọ nọ otele ọkụkọ. Chief ndo, Aga m egbu onwe m. Chief ndo. Hey. Onye chiri m ihe na ọ ga-adịrị ya na mma. Onye jiri mmiri ọ ga-adịrị ya na mma. Chai. Igweta egbuole m o, Igweta egbuole m. Chai. Igweta esi egbuole m na tattoo. Chief Imo. Chief Imo. Ekwula ahụ na ọnụ, onye agala akpọ unu nwa bụcha ọgba aghara Naịjirịa. Na-asụ ma wụ gị n'arụ. Ọ ndị nne gị na nna gị wụrụ. Ọ mmiri ọkụ wụrụ gị. Ọ mpa gị wụrụ n'ahụ. Ọ tattoo m. Ị gara ịzụ transformer, Chief Imo. Ndị mmụọ fọrọkwa. Nwere ihe na-eme, nwere ihe mere na ọ ka anyị mma gara. Wara na abụọ. Ndị ha na-etu m Chief Imo egburu m agụ. Nwatakịrị nọ n'ụfụ, ihe ụfụ na-afụ m. A na-etu m Chief Imo, Chief Imo. Chief Imo. Oh, I don't like this. Unu don't touch me. Ele gị hụrụ fine ọ. Nwoke yiri egbo. You no dey see the way to look to me. Stop it o. Chief, Chief. Eyi m nne gị. I wear your mama. Chief. Baka Chineke kere mụ na gị na. If you call me thief, I go, I go, I go. Obi. No try am o. Chief. Import and export. Chief Imo, ị na-amụ. Na Chief, guy send selfie na. Chief, guy send. Baka Chineke. LP. Ị ga-ata joke na ahụ. Ogwe ndị Igbo, guy send selfie na Chief. Let me carry this pen dey go. Hapụrụ m ụfọdụ nọ n'elu o. I dey for ihe ụfụ o. Anọkwa m n'ihe mgbu o. Chief, guy send selfie. Ọwụ nụ kọsara m ihe. Mbịa m na-eje unu. Unu bịa na social media, unu na-eme anyị intimidate. Intimidate. Ọwụ unu na-emedi m intimidate, anyị na aga aga tie nwa m ihe. Draw me tattoo for body, they come take a knife for cut me like say they cut fowl. Don't suffocate them. We have that responsibility. If you ask me where you go.